Salut, salut! Alors aujourd'hui, on va faire un chocolat chaud gourmand pour l'hiver. Et oui, il fait froid en ce moment. Alors on va se faire un bon petit chocolat chaud pour nous remonter le moral en cette période de grand froid. Allez, c'est parti! Alors pour commencer, une grosse cuillère de chocolat en poudre. Ensuite, on va mettre une petite cuillère de miel. Un petit peu de cannelle. Et un petit peu de vanille. Et maintenant, on ajoute le lait chaud. Nope. Pour essuyer. Et on mélange. De la chantilly. Et des mini marshmallows. Et des décorations de Noël. Et voilà, prêt à déguster.